Kardom jirpo lapen jirpi atum, pini lethot sitame neli puthot video nangvanpithulo. Laso Tengse Seling pulote laso chiklo, mate la October chiklo abangke 1,50,000 abangke seling jirpo atum. Laso Tengse Seling pulote mane 3000 pen ke jumje pinlo, 3000, 4000, 5000, mane 6000 lo ke name laso chiklo abangke se mane non damtang an abangke selinglo. Lasi laso Tengse Seling pulote laso chiklo mate la October chiklo abangke chiklo jon along labangke lakh isi ra suri phokep an seling jirpo atum. Lasi rong sitame tangka dopik anon ke neli patumi dik video, a video along sitame neli thanlo. Tangka dopik anon ke rong sitame lasi laso Tengse Seling pulote labangke 1 lakh pen 1,50,000 aso angbong si di selingpo. Laso ateng pulote neli pinve pini abangke neli hit mane bojar arni lo, mane market arni lo pini abangke, si pini abang asapso dak abangke jumchelo sitame to dap adap rang neli dukan akhuli dam pen suri isi kelong pada neli bojar pondetlo. Lasi pini abangke seling mane ko-an ne kelongji neli non si pangno ponbomlang, ko-an tong ne kelong neli non pangno ponbomlo, mo pangno pontangdet hisap nanglo pute chinipo ko-an si kelong ma. Pini ke Friday, Friday si nelitum dak abangke hithilo mate bojar lo. Neke bojar arni abangke pan seling o-e he, hala rong sarpo sitame bojar dun labi keme didi, lasi rong abangke seling jumchet titi laso ahut abangke. Arni kaprek arni abangke ako seling mithusen he, athe hormu an tame di ladak bojar pen chovan-e titi al he. Non abangke la October, November, December, January, jalason February la an abangke seling mepikpo jirpo atum, non la October pen tame seling mesenlo. Lapen ansi ahut la June, July, jalaso ahut abangke seling jumpik ahut abangke per month along ahut ke 60 to 80,000 aso angbong si seling chot per month along he, ahut abangke hajira sitame jum hekpo, sitame non ateng pulote sapso seling mechetlo, ini la arni kangthim kedo hajira sitame sapso longchetpo non abangke. Lasi 1.5 lakh pen si laso chiklo along nangdet pulote 15,000 abangke neli sitame arni kangthim kedo hajira abangke longpo. Lasi neli a video semat ponbomlo mate neli pini arni kangthim labangso kulat do pen tangka neli chepangno ponbomlo. Pini abang neli dukan do pal jalan anu kaprek si padolo. Neli abang hithi damji masi. Hisap tang, hisap ponbomlo mane pangrum ponbomlo, pangrum tangdappo jirpo atum, nangtum kejut an langdun-iknon. Si ko-an tong ne kelongji, todap sitame, todap adap prang pen kapangrum atangka la kenang tangka tame suri isi lake chepondetlo bojar si, hisap ponbomlo de, ko-an tong ne kelong, nangdun-ikbomnon. Pangrum ponbomlo. Hisap ponbomlo. Ko-an ne kelong nangtum sitame chisapdunbomnon, neli sitame hisap ponbomlo, ko-an ne kelong. Hisap ponpi-opo, nangtum sitame dak video lang pen chisapdun me, neli hisap panglen pon-olo. Non malom ke suri kethom pen aber abangke vepinlo jirpo. Suri thom, suri phli, suri pho, suri throk, lason si selinglo. 4500. To double 1000, pulote 5500 lo jirpo atum kelo. Lapen amujui abangke ko-an tong ne kedoji. Amujui abang puthot hisap ponthulo na. Amujui abang pharo isi. Ma ko-an lo 5600 lo jirpo atum pini sitame kelo. Si pini non malom seling mesenlo. Amujui abang neli daksi chepangno ponbomlo. La suppose akebar pon abang hedi. Lapen la pharo isi isi abangke lata chepangno dunbompo.